Hello. Nan dam maw? Dam in nan um cio maw? Lengcung tlang ka vun ra ṭhan. Nan dam cio lai ti zumhnak ka nei. Pathian ṭha. Atu ni hin November ni 17 kan phan ṭhan cang. 2021. Nan dam maw? Dam. Atu ka hrawng cu rian ka ṭuan pah i kaa manh lo ngai le thong zong pipa i ka lak kho lo. Ruahzia nan ka thiam lai. Lengcung tlang a dirkamh i tha a pemi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak i cungah kaa lawm tuk ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. Minung timi thawngpang kan chim caan ah kan palhmi tete zong um kho men. Hi bantuk ah hin kan duhfah caan zong um kho men. Theithiamnak he na kan neinak lai kan sawm hna. Ngakchia kan si i kei ka hmurka le ka ledan nih a tling lo. Nem te ka chim lai ka ti zong ka aw he a hrang lengmang i lengcung tlang cang ka hro bak ka hro. Ti bantuk lengmang na kan ti caan nan hmai zong kan khap hna lo ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh i kei hi kaa tim bikmi cu CDF ca CNA caah hin kan tha chuah usih. Cun miphun Chin miphun thinkhat lungkhat um usih law CDF ca tu kan dothlennak hi chet tiin karhlang usih ti hi kaa tim bikmi si caah zeihmanh san ka tlai lo bu te na sinah ka lang ṭhan ti kha hika hmun in chim ka duh i cun tha nan pek Facebook lei zong tha nan pek YouTube lei zong tha nan pe YouTube lei zong kha tha nan kan nan ka pe ka lawm tuk. Cun Facebook lei zong hi tha nan ka pek mithar na si ahcun ka Facebook kha follow na tuah rih lo si ahcun awlzam tein live ka thlah tikah na ngei na theih khawh nak ding caah follow ti kha rak ka tuah piak law like ti zong thazaang rak ka pe ko u ti kha hika mun in sawm kan duh hna. I caan saupi ka lak sual lai caah kan nu kan pa cheukhat cu internet line a ṭha lomi zong nan um kho, signal zong ṭha kho lo. Cucaah 5 minute maw, 10 minute maw, 15 minute maw ka rau lai, 20 minute maw mah ka can te tu lawng khan van dih khawh kaa zuam lai ti kha sabik ah vun chim ka duh. I cheukhat cu a thei cangmi zong an um lai, a thei cang a thei rih lomi zong an um lai. A thei lomi hrang te kan nu kan pa hram te ah khan vun chim ka duh i cheukhat cu ca rel kho lomi zong an um lai. Cun US le US le bang cu rian ṭuan si i busy ram a si i company ah rian kan ṭuan kan ṭin tikah eh inn rian kan ṭuan ca zong rel khawh lo si. Cucaah nan nan ṭhu pa ve lo pa ngaih khawh ding ah khan a tawi khawh chung i vun chim phuan kaa zuam lai ti kha vun chim ka duh. Okay, bia tung san okay ka kan dam lio okay ke zong ka dam ve. A hmasa bik ah thawngpang kan chim dingmi hi zei cang kan ti si cu a hmasa bik ah CNDF nih cathan an chuahmi mu kha kan va chim ta lai. CNDF nih khan Kalay nizan November ni 16 ah CNDF le PDF Kalay nih i bawmh in ralhrang pakul an thah hna timi kong ka chim lai. Nizan ah khan Chin ramkulh Tihan an ti. Tihan Tihan tlung an ti. Mah Tihan tlung cu ka thei bak lo mu. Mah lam ah lam i lam ah mu mah lam in Kalay peng ah nitlak lei lam ah khan ralhrang pawl kha PDF doh ding ah khan an kal. Mah hi mah kal PDF pawl doh ding ah an kal nak ah hin PDF Kalay PDF le CNDF nih khan zinglei suimilam pakua in zanlei suimilam paruk tiang bak an i kap. Ṭhalo lak tein an i kap, a sau lak an i kap ti si. Mah ka hi an i kap i mah ka cu PDF le CNDF an i bawm. Mah an i bawmnak ah cu Kawl ralkap lei hi minung pakul nak in a tam deuh an thi lai. Hliamhma pumi zong an um ti zong kha CNDF nih an page ah a vun thanmi si. Mah kha mu a spelling kaa palh sual si cun rak ka ngaithiam u ti kha hika hmun chim ta ka duh. I Mah ka hi CNDF minung pakhat kha hliamhma a tuar e ti kha thawng kan theimi si. I mah ka zong hi nan theih cio bantuk in pakhat te vun chim chap ka duhmi cu mah ka zong hi zinglei suimilam pahra hrawng pariat cheukhat nih pahra an ti cheukhat nih pariat an ti. Mah ka ah hin pariat le cheu an ti. Mah ka ah hin Kalay Kalay PDF Battalion pathum mu Battalion 3 umnak hmun ah zinglei suimilam pahra hrawng ah hin ralkap nih an va do hna. An va do hna i mah an va do hna na hin PDF nu pariat pa pahnih an tlaih hna. Mah hi an tlaihmi hna hi an muisam te zong an vun tar i ka fung a si caah kha aa lang thiang lo i a ruazia nan ka thiam lai. I mah ka khan mino tete an si. Mino tete an si i mah mino tete an si ah khan zeidah cang kan ti si ahcun atu hi an tlaih ko hna i an kalpi hna i PDF le CNDF nih cathanh pakhat an chuahmi cu an timi cu zeitin an ti ti cun nan thlah hna lo a si ahcun annih hi nan thlah hna lo a si ahcun fakpi in kan i tuk hna lai ti kha an ti hna i atu ni thla ni hlei sarih ah hin ralhrang nih hin an thlah hna lo caah Tahan timi si okay thank you ka lawm. Thank you si mu biak thong biak thong chin biang ka lawm. Ma kan nan thlah hna lo si ahcun kan i kam hna lai ti kha an ti hna caah atu ni zong hi an thlah hna lo caah ṭhalo lak te an i phomh e ti kha thawng kan thei i atu tiang hi zeidah cang ti kha kan thei rih lo i thawng fiang a ra chuak rih lo ti dawh a si i cun nizan ah pakhat a cang rihmi vun chim ka duhmi cu Kanpalet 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 ah an tlaihmi hna mino pathum nih meithal zumhnih i an tlaih an an lak i an zampi. Kan timi kong kha tlawmpal te nan sinah kan i hrawm hna lai. Nizan ah Kanpalet nih Kanpalet ah ralhrang nih a tlaihmi hna hi mino pathum an si. Annih hi zei kan ti lai Kanpalet CDF an si. Pakhat an si. Pakhat hi Yaw PDF chungtel an si. A si i November mah hi an tlaihmi hna ah hin Kanpalet khuachung ah an lut lio ah an tlaihmi hna a si. Cun a dang pakhat hi Yaw PDF chungtel a si tiah an chim. I ralhrang nih hin lam hmuhsak dingah Kanpalet ah kalpi dingah mu Kanpalet khua ah kalpi dingah khan ralhmai tuantu dingah an chiah hna i nihin November thla ni 17 zinglei suimilam pali hrawng ah khan an pathum ning tein ralhrang Thazaang hi 60 reng an si. Mah 60 an si i Yaw lei kha an ral hmaituamtu dingah an kal lio zinglei suimilam pali hrawng ah khan zei kan ti lai hi bantuk in meithal meithal kha pahnih kha an lak i an zam ti kha Mizzima nih kha a chim. Mizzima media in mah he kan lak ni si ti kha a tawi khawh chung in vun chim ka duh. Cun hi bantuk ah hin thil a cangmi ah hin atu hi ralhrang hi ralkap hi atu hi cu an sung thluahmah cang i a zei paohpaoh ah hin atu hi cu a hmun kip kap kip in do a si ti kha vun chim ka duh. Cun atu hi PDF nih hriamnam ser an i tim cang i hriamnam an ser tikah hriamnam hi a man fa tuk caah awl tein atu kan ser cang lai. Cucaah kan i bawm hna lai. A man awl tein kan i zuar hna lai ti kha atu PDF nih an timlam e ti kha thawng kan theimi zong mi a si. Cun mah ka hin pahnih van chap rih ka duhmi cu zeidah cang kan ti si ahcun nizan i Thantlang dawr a firmi kong ah khan cheukhat nih an min vun tar lang u ti zong khan an kan ti caah kale khi media nih an ṭialmi si caah khoika tlang khoika khua dah an si ti kha an ṭial lo caah kan nih nih cun an ṭialmi te kha mipi sinah vun chim phuan kha kaa zuammi a si ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah a donghnak lei ah vun kal u si law November thla ni 15 ah KIA nih ralkap 30 an phan hna. I Kachin ramkulh Phakam peng na Nancian Awng an ti mu Nancian Awng lei ah ral tuk ding ah ral tukmi do ding a bawmh ding ah ralhrang cu minung 60 cu November thla ni 16 ah khan an kal ni 15 an kal. Mah an kalnak ah khan KIA nih khan lam ah an ṭhuat hna i mah ah khan ralkap 30 an thi hliamhma a pumi zong an um ti kha tualcung media nih a van ṭialmi ah khan kan hmuhmi si ti kha vun chim ka duh. I ralkap hi atu hi hmunhma tampi hma an la. Cun atu hi raltuk hi ṭung lei si lo kai lei si i atu hi cu a zor lei kha a pan lai lo ti kha vun chim ka duh. Cun atu ni ah Matupi pa Matupi pa sorry Zotung kan unau pa nih a rak ka chimmi cu kan khua sakhan um ti ralkap sakhan mah hin tlangbo ti a si ti tlangbo ti a si i Mah hin a CDF nih kai khawt kai hnawh ding a ṭha lo ti. Tlangcung par ah um tikah CDF Zotung nih an kulh dih cang hna ee ti. Kan hnu la zong ka ralkap palik minung pahnih an thah hna ee ti. An thah hna i keimah ka fapa zong hi ti. Mah an kah hna lio ahcun mah a ṭang ah hin an kah i a hnu le hi a ve lo i a hnakru pakhat hi a thi ee ti. Asinain a thi hru lo ee. A tang a chung thir a ve lo ve lo cu a thi lo ee ti. Asinain hnaring siizung ah atu an chia ko ee ti. Cun atu hi ralkap hi man palek le palek sakhan le ralkap sakhan hi tihin tlangbo te si le aa nai te ti. Aa nai te i mah tikah ralkap palek an kah hna caah palek motor saikai kha chungah rah an i thawh hna kha an bawh hna i an kah hna i minung pahnih te kha an pahnih te an thi ti. Cun an pahnih an thi hnu ah khan atu hi ralkap le palek kha a leng an chuang ngam ti lo ti. Sakhan i a tang i lam tang ah khan CDF nih a kul bak in an kul dih hna ti. An kulh dih hna i atu an ei dingmi ti hi kannih Zotung lei in pekmi a si tikah Yihlawngkang timi mu ti in kha an nei ti si. Mah ti in an neimi ah ti an chahpi hna i tu hi mah ti hi a di ahcun zeitin an um te la? Atu hi mah ti an eimi hi mah ti im i ti a tlami aa dilmi lawnglawng kha ralkap nih an ei lio simi a si e ti. Atu hi thla khat thla hnih deng a si cang i an kul hna dan in khuaika hmanh an chuak lo. Ralkap zong an chuak ngam ti lo. Palek zong kha mah ti khin minung pahnih an kah hna. Minung pahnih mipi le CDM le an lut. Laimi vialte cu an lut dih cang. Kawl lawnglawng an tang cang ai ti. Cucaah ah cun atu hi atu hi a chimmi cu atu hi an kulh dih cang hna i an kulh dih cang hna i uh, khuaika hmanh ah an chuak ngam ti lo ee ti. An chuak ngam ti lo caah uh, an rat chuak ahcun thah ding mu a si caah uh, zei kan ti lai atu hi ralkap hi thlakhat thlahnih a rau hlan ah mu uh, zei kan ti lai thlakhat thlahnih uh, a rau hnu ah ka cun ei awk an nei ti lo cang vava an tum te ko lai i zeidah cang ti lai e ti kha ka hawipa nih rak ka chim. Cucaah uh, zeikhom siah thlacam usih. Zotung zong an thau, lotu zong eh, zei kan ti lai Matupi zong an i kam hna cun Mindat zong an si. Mindat zong kha zo to tukar ralkap 70 rang lo an tha cang hna cu. Cucaah Chin ramkulh ah hin CDM a tuahmi zong an tam cem. Cun raltuknak zong Sagaing Taing ah a tam cemmi si. Cun a ral a tu cemmi zong hi Kawlram tapi lung ah in tuah ahcun Chin Sagaing Taing si le KIA KNU nih hin battak te i Kawlrak ah ramchung ral thonak hi tuk cem a si ti kha vun chim ka duh. Cucaah zeikhom si ah hi bantuk ah hin atu zong hi nizan in kan nau le minung nu pariat an tlaihmi hna zong hi ralkap nih an thlah khawh hna ding ralkap nih thil a tlaihmi paohpaoh hi thah non ti bantuk lengmang an hmang caah atu i CDF PDF kan nau le an muisan zoh ah cu kum 15 kum 16 minung an si i mah vialte mah minung te hna zong hi an thlah khawh hna ding caah thla tu campiak hna usih ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Cun a rauhhlan kan tei lai nan lungdong hlah seh. Cun atu bantuk in Kawlram ṭapi lung in tu ah cu CDM atu a cemmi hi Chin miphun kan si. Cucaah atu i kan dothlennak hi Pu Solomon nih atu ni zong a chim kha. Tlangcung hriamtlai phu lawng si loin Kawlram ṭapi lung i mipi tu lu ṭhu nih mipi nih dothlennak an tuah cangmi a si e ti zong kha a chim a si. Cucaah Okay, okay, okay. Siseh, siseh mu. Cucaah a zei paohpaoh umnak paohpaoh ah khan zei kan ti lai thla tu cam usilaw ram kan teinak ah ra kan donak ah Pathian i sawm usih. Cun khoika paohpaoh kan umnak ah PDF, CDF, KNU, KA tlangcung hriamtlai phu caah thlacam bawm hna usih. Cu ral kan tonak ral an tuknak paohpaoh teinak an hmuh khawhnak ding caah thla cam usih ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. I ngakchia kan si kan chim palmi zong um sual lai. Kan palmi sualmi zong ah khan rak kan ngaithiam u law. Minung timi cu hi bantuk ah hin si kan minung timi cu kan chim lai lo ti zong kha aa pal khomi zong kan si. Mi palnak kha i cinken lo in zei kan ti lai kan chim duhmi hnawhchan te hi a ṭhatnak te tu rak kan hmuh piak u ti kha hika mun sawm kan duh hna i a ka zomi nan dihlak cung ma Bawipa thluachuah in pe hna seh. Tu hnu ah thaizing update um ṭhan ti zong ah kan i tong ṭhan te hna lai. Khi zei kan ti lai. Thaizing zong khi a sau deuh i ṭhu khawh kaa zuam lai ti kha a donghnak ah vun ca kan duh hna. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha u bye bye u.